กี่คนแล้ว ห้าหกคน ห้าหกคนแล้ว เจ้านั้น เจ้านั้นก็ประกาศ ออนเบอร์โทรลุงมั้ง ผมไม่ประกาศ ผมมีสักคนหนึ่ง ทีนั้นก็มีสักคน มีสักคนเอาแปลกกว่าวันนี้ อันนี้มีใครมาสมัคร มีใครโทรมาหาเรา ประกาศ มีทุกปีไหม นะ เลยบอกเบอร์โทรลุงไป เพิ่นฉลองเนี่ย โบสถ์เนี่ย ครับ ฉลองพระเจ้าอยู่หัวครบ 72 ปี ครบรอบเลย เพิ่งมาฉลองปีนี้เหรอ หรือว่ามีฉลอง รอบ รอบในหลวง ครบรอบ เอาเลยสมโภช ปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็สมโภช 3 เดือน แล้ว 3 เดือนเลย เออ ที่เราใหญ่นี่แหละ มันจะปีแล้วเหรอ เมินแล้วเหรอ ฮะ ตั้งแต่โควิดมาแล้วเหรอ ไม่ใช่ นี่ก็หลังโควิดเลย ก่อนตุ๊ลุงบวชอะ 3 ปี ที่ลุงก็ได้ติดเนาะ ลุงก็ได้ติดเนาะ ไม่ใช่โควิด หลังโควิดก็ หมู่อะ ตามตุ๊ลุง ปีตุ๊ลุงบวช ปี ก่อนโควิดมา ปี 64 3 เดือน 4 เดือน ปี 64 ปี 64 โควิดแล้ว Buddho sabbaññutañāṇo, dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, itthitaṃ ratanattayaṃ. Etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu, sabbasotthī bhavantu no. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāļamathaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsananiyāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāya pāsaṃ gahapetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pucchā svāhā. สาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จ สมดังใจปรารถนาจงทุกประการด้วยเทอญ สาธุ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จ สมดังใจปรารถนา จงทุกประการเทอญ สาธุ เอาไปสามสิ pūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃva sūro vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā Vidhātā ca hitassa me, buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Vuḍḍhī bhukkhamā pakatā mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Tathābhiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, buddhānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Nāññena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālaṃ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇābhiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghāsito, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me, saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Paṭiggaṇhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbabhayavināsāya Mettā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Santacittati saraṇasaraṇā eka lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hotu ārakkhā suvisesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi ajjamiga naḷa goṇa kukkura ahi vicchika maṇi sampādīpi accha taraccha sūkara mahiṃsa yakkha rakkhasā tīhina vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa sabbā pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariya pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānakariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sampayuttakānappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino Gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe Ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammacarikā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Sīlena saṃyamena damena ca niṭṭhito nihito hoti. Itthiya purisāsavā cetiyaṃ ca saṅghe ca puggale ādītisu vā mātali pitali vāpi atho cetampi pātali eso niṭṭhito nihito accayo anukkāmiyo pahāya gamanīyesu etaṃ atthāya gacchati asādhāraṃ namaññesaṃ acorahārano niṭṭhitahitatthiyo puññāni yo niṭṭhi anukkāmiko esa devamanussānaṃ sabbakammaṭṭhāto niṭṭhiyaṃ yaṃ devābhipateti sabbametena labhati suvaṇṇatā susāratā susaṇṭhānaṃ surūpatā ādhipaccaṃ parivāro sabbametena labhati pasesarajjaṃ issariyaṃ cakkavatti sukhaṃ piyaṃ devadatthampi dibbesu sabbametena labhati manussīkā ca sampatti devaloke ca yā rattiṃ yā ca nibbāna vānasampatti, sabbametena labhati. Mettāsampattamakkhamā yoniso ce payuñjato vijjāvimutti bhāvo, sabbametena labhati. Paṭisaṃvidā vimokkha ca yā ca sāvakā pāramī paccekabuddhabhūmi, sabbametena labhati. Evammahatikā puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitākatapuññatānti. Vāsaṃ pharittā jātiyo sīlavantettha bhojetvā saññate brahmacārino yā sattha devatā āsuṃ tāsaṃ dakkhiṇamādise tā pūjitā pūjayanti mānitā mānayanti naṃ. Tato naṃ anukampanti mātā puttaṃ va orasaṃ devatānukampito poso sadā bhadrāni passati. Paññāvakañño vītamaccharākālena dinnaṃ ariyesu ujubhūtesu tādisu vippasannamanā tassa vipulā hoti dakkhiṇā ye tattha anumodanti veyyāvaccaṃ karonti vā na tena dakkhiṇā onā tepi puññassa bhāgino. Tasmā dade appaṭivānacitto yattha dinnaṃ mahapphalaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti. Manussānaṃ maṅgalakkhayā bhāsitaṃ tassa tassānubhāvena hotu rājakule sukhaṃ. Ye ye ārakkhakā devā tattha tattha nivāsino dhammadānena sabbe amhehi pūjitā sadā bhadrāni passantu sukhitā hontu nibbhayā appamattā ca amhesu sabbe rakkhantu no sadā. Yañca no mānīti saṅghaṃ pasutaṃ bāhuṃ tanno devānumodantu ciraṃ tiṭṭhantu satataṃ. Yeva jalābujānta ca saṃsedajopapātikā hontu sabbe te anīghā nirupaddavā passantu anavajjāni mā ca ciraṃ tiṭṭhatu lokasmiṃ sammāsambuddhasāsanaṃ. Dasetaṃ sotavātūnaṃ maggaṃ sattā visuddhiyā to tinānampi lokajeṭṭhassa satthuno samādesi dhammamassa pavattati mahesino pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ evaṃ dhammena rājāno pajaṃ saddhāya uttamaṃ dhammamajjhaggaṃ mahāsaṅghaṃ pamodeti. Iccetaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho ca tiṇṇannamho taṃteva dutto aññamaññaviyogā va ekibudhaṃ pahānatto buddho dhammasāko petānamo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa iccetaṃ vidaṃ visuddhaṃ uttamaṃ sesaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ sāvatthāti pasannānaṃ attano suddhikāminaṃ sammāpaṭipajjantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakalesehi hoti dukkhehi nibbutiṃ nibbānaṃ paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavāntarāyā ca upassakā ca sabbaso mātapitā sambhusiṃsu ratanattayamānamevitaṃ ārogyasukhañceva tato dīghāyutā pi ca sabbadūnañca sampattāyo sukhaṃ sabbattā sotthī ca bhavantu sabbāvakkanti jayamānaraṭṭhapālīnaṃ tejaratthañca rakkhantu jayamāraddhikā devatā jayamānaraṭṭhapālī dhammāvisehi pūjitā siddhamātu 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 idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sampasādanacetaso. Nantañāṇaṃ satuttamatthassabalaṃ karuṇādivāsaṃ sakalappajānamāpajānamaṅgalānaṃ sattanatena sattataṃ sirasā namāmi vīraṃ visāradamāpārabhujaṃ purāsiṃ dhīrantaropamādhitiṃ dhīradhammakāyaṃ paraṃ dataṃ bhavabhayākārasāgarasāraṃ janesu sugataṃ sirasā namāmi loke kacakkhumatūlamārapañcacakkhuṃ loke kasāramajjharamāradhammasāraṃ loke kapaṇḍumāraviṇḍusahāyapaṇḍuṃ loke kacarūpīhataṃ sirasā namāmi piṭṭhopamāṇamapamāṇamanāthanāthaṃ suddhaṃ susuddhanayanaṃ nayanābhirāmaṃ saṃsāracakkamatthanaṃ varadhammacakkaṃ cakkaṃ kittoroccaraṇaṃ sirasā namāmi nekkhammamantaparavāritārakkhayakkham mettambusekamittāgotamahabuddhasaṃ paññāpadīpahattamohamahantagāraṃ lokatthacārūpatthanaṃ sirasā namāmi saddhammarājamaparājitadhammasenaṃ saddhammadesahaṭṭhamārasūkorasenaṃ saddhammadesanamanoharapirikhosaṃ saddhammasāramakkhuttaṃ sirasā namāmi yuttaṃ guṇehi sakkārehi sunimmānehi dosehi muttamatirehi savāsanehi bhayāmappapattatipasūralakkhaṇāpamādopasopitāganuṃ sirasā namāmi paññādivākaravinigatadesanātha niruddhasabbaparavāraandhakāraṃ kāruññavārina nivāritā lokātapaṃ dukkhakicchālavisāraṃ sirasā namāmi yeyañjanaṃ sakalameva pārigahitaṃ jātāhi ñāṇakaruṇāhi Mahāsāvahī lokassa dukkhamavahu yaṃ sukhaṃ sirasā namāmi. Byāmappabhāvalāyacarusūlindacāpaṃ unnānurāsivīsarūsaravisūsaraṃ brahmaṃ vuvuddissanītaṃ hitaṃ sādhu sāsaṃ sabbaññumekhamaṇṇakaṃ sirasā namāmi. Pāpūpaṭāpānapālantapantaṃ añcantacantacānanaṃ cānanaṃ cānakaṃ sabbakassappapāpakaṃ cālānaṃ cānanaṃ sabbabhibhūtassa balaṃ sirasā namāmi. Sugatāmamitābudhiṃ lokanāthaṃ namitvā kusalamupajjitaṃ yantena tesu sattena virayamupānayantā lokadubhikkhā hontu me. Ca vekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasa vātatappasiḷiṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasa vātatappasiḷiṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Dukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Girikittī visuddhā mātā atipiya hontu Jotī Mahāvajirarājino Rañño Bhūmiphalasseva Dīgharattaṃ Manāpiyā Sabbuttamāmikā Ākāsaṭṭhikā Puññakāminī Nisāmakārinī Hotī Adhisaññā Viyaṭṭhitā Sabbesaṃ Dāyavāsīnaṃ Sukhaṭṭhānaṃ Payojane Thiraṃ Bhūmiphalaṃ Seṭṭhaṃ Anupaṇṇaṃ Tahiṃ tahiṃ Sampādeti Karaṇīyāni Mahākāruññatejasā Khipāni Jīvanupāye Satte ca Anusāsati Bahusiddhikā Kammañca Anukaṇhāti Yoniso Manodakkānurakkhāya Sabbadā Buddhidāyinī Bahukatte Sikkhāpade Bhagupate Vijjān Pakarama Dhammadāyikā Sugati Vino Bhiyyo Sotaṃ Pasaṃsanti Paggaṇhanti Ca Sabbadā. Idāni Sāvayo Buddhā Ekanavutī Vassikā Guṇetha Parijānantā Jayamaṅgalaṃ Ratanattayānubhāvena Katapuññena Tejasā Vijitarattamātā Sādīghāyukā Nirāmayā Vaṇṇuppetā Balūpetā Sukhitā Hontu Sabbadā Dukkharogabhayā Tīhi Pāpaggahehi Muccantu Ciraṃ Jīvatu Dayānaṃ Siriputtāvisesato Varakirti Yasapo Ca Paññā Yantu Nirantaranti. Dayānaṃ Piyakattiyo Mahātejānubhāvo Ca Bahusattavicakkhaṇo Taṇhaṅkataññutā Kāyī Puttā Diṭṭhipakārako Dayāmanassa Sampanno Sattakaraṇakovido Saṅgahānupādānena Dhammikārakkhakuttiyā Sabbesaṃ Jananānampi Sabbesaṃ Ratavāsīnaṃ Sabbakiñcānikāreti Saṅghatikāni Sabbaso Mahārājassa Aṅgehi Anekehi Samāpito Sāraṭṭhavopi Sandhane Dhirajito Anindriyo Tasmā Dāni Narindo Yaṃ Sampuṇṇapuññapāramī Varassa Ca Jīvasassa Dasamo Hoti Khattiyo Ratanattayānubhāvena Rājūnaṃ Puññatejasā Paramindamahārājādhigāyuko Nirāmayo Vaṇṇavā Balasampanno Sukhito Hontu Sabbadā. Laddhābhipālanopāyaṃ Vicārayaṃ Va Yoniso Rasaṃ Dhammena Kāretu Rājakammaṃ Ākhopayaṃ Sambuddhasāsanaṃ Upaṭṭhampatu Ṭhānaso Pabotu Sabbaso. Kiñca Sabbañca Jayamaṅgalaṃ Ciraṃ Rate Paṭibhātu Sattā Pattāni Passatu Sabbantarāyā Mokkhāya Devā Rakkhantu Naṃ Sadāti. Paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena. sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya, appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhāna kāyatācariyo me nātho, ahaṃ bhante buddhānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi. Buddhānussati kammaṭṭhānaṃ. Etha me bhante yācāmi. puññāni pakatāni me, dukkhañca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpetha vomadhaṃ. Iminā puññakammena, iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva, taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā, yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva, yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā, sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ, kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena, mārokāsaṃ labhantu mā. Buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Bhante sabbaṃ ābādhāni